kami untuk menyediakan apa disebut wacana lewat Zoom ya atau lewat Facebook. Jadi mudah-mudahan semua dapat memanfaati beberapa topik, sebenarnya 12 topik yang akan saya sepanjang tahun ini 2021 akan berbagi kepada teman-teman dengan harapan bahawa satu hari kita dapat membangun wacana yang lebih aktif ya, yang lebih berterlibat dan yang lebih sangat-sangat dibangunkan nanti oleh khasnya yang muda-muda di kalangan para pendengar dan para peminat berkenaan dengan warisan. Pada malam ini saya akan menumpukan wacana yang dipanggil wacana Jawi, ya, soal aksara Jawi berkenaan dengan sumbangan Jawi dalam peradaban Melayu Indonesia Nusantara, dan kita melihat sumbangannya. Okay, kurang lebih. Baik, izinkan saya mulai kuliah ataupun ceramah ini lewat menggunakan PowerPoint slide. Ya, saya akan berbagi di sini. Ya, baik. Ya, saya rasa dapat ya, lihatnya. Okey, baik. Aksara Jawi, kesaksian sejarah ya, dan sumbangan yang menghidupi. Agak menarik ya, kenapa saya harus menggunakan frasa sumbangan yang menghidupi. Kerana Jawi sebagai salah satu khazanah kebahasaan, khazanah keintelektualan, ya, khazanah kesusastraan, ya, itu adalah sebuah legasi peradaban masa lalu yang berkesinambungan ya dari tahun, dekad dan kurun. Ya. Bahasa hari ini kita tahu bahawa bahasa Melayu umumnya adalah bahasa Melayu yang menggunakan aksara Rumi, ya, ataupun Roman alphabets atau huruf Latin. Ya. Tapi sebelum Latin berkembang, aksara Jawi, ada orang mau sebut huruf Jawi lah, tak jadi masalah. Aksara atau huruf ya telah diguna pakai dan ia datang beriringan dengan proses Islamisasi. Ya. Jadi pada malam ini saya izinkan saya untuk menelusuri perbincangan dengan pendekatan sejarah kebudayaan, ya, dipanggil cultural history. Jadi perlu maklum, saya bukan pakar Jawi. Ya. Saya hanya dalam pengajian Melayu, saya mengurusi hal-hal berkenaan dengan sejarah intelektual masyarakat Melayu, dan sebahagian dari itu adalah persoalan-persoalan bahasa. Ya. Jadi kalau wacana tentang Jawi, insya-Allah mungkin bolehlah sedikit saya berbagi dengan teman-teman. Ya. Dan perlu dipikirkan bersama bahawa persoalan Jawi ini boleh juga dilihat dari lensa kajian linguistik, ya, kajian kebahasaan yang lebih spesifik, ataupun kajian berkenaan dengan keberaksaraan ataupun aksara yang ditulis dipakai dalam semua masyarakat, dalam masyarakat tertentu. Okay. Baik, saya mulai dengan sebuah bidalan Arab ya yang mengatakan mempertahankan yang lama yang baik dan mengambil yang baru yang lebih baik. Saya mulakan ini supaya memberikan satu gambaran bahawa khazanah kebudayaan kita itu harus dilihat dalam lensa kesinambungan sejarah. Ya. Ataupun hari ini kita selalu sebut apa? Perlestarian. Ya. Melestarikan. Apa itu maksudnya melestarikan? Melestarikan itu bererti suatu upaya, satu tekad untuk mengkedepankan sesuatu usaha, suatu daya, suatu ikhtiar yang berkelanjutan dalam masyarakat. Ya, maknanya ada sisi sustainability itu, berkelanjutan. Ya. Lestari bukan saja sekadar pakai, nak tunjukkan, tidak. Ya. Jadi perlu ada sisi ini. Dan kalau kita lihat dalam semua proses sejarah, ya, ada di dalam proses itu kita mengambil perkara yang baru. Ya, dan kita manfaatkan, tapi bukan bererti kita menolak hal yang lama. Ya. Warisan yang lama. Warisan lama yang terbaik itu harus kita
pertahankan. Ya. Tapi juga ada warisan yang tidak produktif, ya, yang perlu ya atas pertimbangan, perkiraan keperluan zaman harus kita tinggalkan. Ya. Jadi saya rasa begitu juga dengan persoalan bila kita membicarakan dengan tenang berkenaan dengan warisan Jawi ini. Di satu sisi kita tahu ia sebuah khazanah lama dan bagaimana untuk kita manfaatkan pada konteks hari ini. Tidak mungkin sejarah silam dulu berulang balik ataupun kita beria-ria untuk apa dipanggil restoration ya restoration itu maaf ya tak mungkin ya mengembalikan status quo yang lama pada konteks hari ini. Keadaan sudah berubah, Rumi sudah terpakai dengan luas, ya. Tapi ayo kita fikir bersama bagaimana kita dapat memanfaatkan aksara Jawi dalam apa ni konteks kebudayaan kita yang lebih mencabar dan lebih plural hari ini. Ya. Baik. Jawi adalah salah satu kesaksian sejarah peradaban Melayu, sebuah aksara yang sumbangan dan peranannya sungguh besar. Artinya, saya melihat ini sebagai historical witness. Jawi itu sendiri sebagai sebuah huruf, sebagai sebuah aksara. Artinya, dari belajar sejarah Jawi, kita juga mempelajari, kita menulis sedikit, ya, menjenguk sedikit tentang sejarah peradaban. Ya, perlu ingat tadi saya bilang kan, saya sebut bahawa saya melihat ini dari sudut sejarah kebudayaan, cultural history. Sebuah aksara yang telah menyaksikan perkembangan Melayu, tamadun Melayu selama 700 tahun atau lebih dalam ranah bahasa, kebudayaan, kesusastraan, kesenian, keagamaan, kerajaan dan keintelektualan Melayu. Ya. Sebelum Rumi terpakai, ya, pasti Jawi. Ya, dan kita tahu juga sebelum Jawi ada juga aksara Indik, ya, aksara India yang dipakai di rantau ini dan juga ada aksara yang khas Nusantara iaitu aksara-aksara lokal ya seperti rencong dan sebagainya. Baik, saya akan mulai sedikit ya sebelum saya masuk kepada wacana dengan beberapa image supaya nanti teman-teman terpanggil untuk minat dan saya rasa kalau anda menduduki kelas-kelas bahasa Melayu umumnya anda akan pastilah harus baca. Kalau saya dulu ni tahun 1 ni harus belajar ni semua ya. Diperkenalkan dengan pelbagai sejarah bahasa Melayu ya. Yang pertama di sebelah kiri saya dalam skrin ini adalah sebuah batu nisan yang tertera di situ berkenaan dengan Fatimah binti Maimun ya. 1082 Masihi ataupun 475 Hijriah ya, lama itu. Di mana ni diketemukan di Leran ya, di Gresik, Jawa Timur ya. Jadi maknanya kawasan Jawa itu sudah masuk ya pertembungan dengan kebudayaan Islam ya, sama ada dia ya dibawa dari luar dan dia itu banyaklah teori-teorinya ya, sama ada Islam memang dah masuk. Kalau 1082 tu agak lama lah ya, sebab rata-rata Islam masuk ke rantau ini menurut para sejarawan abad ke 13 14 ya. Jadi ini kalau 1022 maknanya abad ke-11, agak lebih awal ya. Kemudian sebelahnya itu adalah sebuah batu nisan. Namanya ini dipanggil Minye Tujuh, ya. Tercatat di situ kalau tahun aksara kalendernya tahun Saka, kalau tahun tahun Masihnya 1379, ya. Ini agak menarik bahawa ini bukan tulisan Jawi, tapi bahasa Melayu kuno yang ditulis dalam aksara Indik, ya. Tak silap saya Pallawa atau Nagiri. Dan ini nanti saya akan tunjukkan sedikit bagaimana Melayu tua itu ya. Ada sebuah teks kerinci ya menunjukkan tulisan ini bersebelahan dengan tulisan Jawi. Maknanya waktu Jawi diperkenalkan, tulisan ini pun masih ada. Jadi agak menarik itu ya. Sebuah teks diketemukan di Kerinci ya. Yang ketiga, yang gini kita semua tahulah, kalau saya buat kuis malam ni pasti orang dapat hadiah ya.
Nanti Fadli dan Cik Julina harus sediakan hadiah pula nanti malam ni. Ya. Hadiah ni siapa boleh tahu agaknya ya? Ni yang image ketiga ini. Pasti semua orang tahu. Ya, batu bersurat Terengganu. Ya, batu surat Terengganu itu adalah seperti batu tanda berkenaan dengan apa ni, peringatan tentang hukum yang ditegakkan dalam sebuah negeri itu. Ya. Dan bahasanya jelas ya, kerana dia adalah apa ni, sebuah apa macam batu peringatan gitu ya, seperti macam signpost gitulah yang mengingatkan begini-begini harus dilakukan. Agak menarik ada perkataan seperti Dewata Mulia Raya ya, untuk menyebut namanya Allah. Ya, jadi pada peringkat awal memang perkataan Dewata Mulia Raya itu ya adalah disejajarkan dengan konsep Allah. Al-maklumlah ya, baru masuk Islam ya, bukan senang nak perkenalkan konsep Allah. Jadi digunakan perkataan-perkataan pra-Islam itu. Ya. Kemudian yang ini lebih elaborate, ini sudah Islam yang sudah lebih stabil. Kebetulan ini adalah batu nisan juga. Ya. Yang saya rasa tiga ni batu nisan, yang satu tu tidaklah batu bersurat Terengganu, bukan batu nisan. Ini batu nisan Aceh, lihat tu. Kalau kita lihat ya, lebih elaborate ya. Apa ni, hurufnya, kemudian desainnya, anda boleh membayangkan tahap peradaban itu. Pasti ia peradaban yang mewah. Ya, ada desainnya, ya, ada estetiknya. Kita hari ini pun tak mungkin ada estetiknya. Ya, kalau kita lihat macam gini ya, nisan je gini, kalau ni bayangkan ya, betapa besar kedudukan sang tokoh ini mempunyai batu nisan seperti ini. Yang saya rasa agak khas Nusantara. Jadi artinya tulisan Arab ini, tulisan Jawi yang sudah masuk ke rantau ini agak menarik. Agak menarik kita perhatikan perkembangannya. Baik. Nah, ini yang saya sebut tadi, yang kedua ini ya. Cuba kita lihat, saya bukan pakarnya, ni Melayu kuno, Melayu tua. Ya, Melayu tua ni, jadi kalau kita lihat ini bukan Sanskrit ya. Katanya banyak Sanskrit, tapi kalimat susun kata adalah bahasa Melayu kuno. Ya. Jadi bahasa Melayu kuno ni anda boleh lihat dalam batu-batu bersurat yang ada di mana? Di Sumatera, ya, malahan di Singapura ada 2 batu bersurat, tetapi sayangnya telah dileburkan oleh British. Ya. Kemudian ada batu bersurat di Borneo, malah di Jawa juga ada batu surat, dan juga ada batu bersurat di Manila, jauh ke atas, dan batu bersurat di Semenanjung, khasnya di kawasan Ligo Petani. Ya. Jadi kurang lebihlah, saya tak nak baca, buat malu sajalah ya. Nanti hijrat Nabi Mustafa yang prasida ya. Nampak ini? Tapi kalau kita lihat, ini sudah masuk Islam, bahasa Melayu bukan kuno, dan ini adalah terjemahan daripada Melayu. Nah, ini tidak ditulis dalam bahasa, dalam huruf Jawi. Ditulis dalam huruf yang ini kita panggil tadi huruf Indik. Jadi sudah masuk Islam, tapi tulisan Indik itu dikekalkan dulu buat sementara sebelum Jawi digunakan sebat luas. Ya. Maknanya transisi lah mungkin. Ya. Kemudian kalau kita lihat, nah ini lebih elaborate lagi. Yes, aksara Jawi yang tertulis ini adalah aksara Raja Ternate ya. Ya, saya rasa awal sekali 14-an gitu. Ya. 1460 lebih gitu ya. Raja Ternate menulis ke Raja Portugal, dan surat ini tersimpan ya. Cuba kita lihat, dan dia dalam bahasa Melayu. Menarik juga ya. Ternate itu jauh sekali ya, jauh di timur Indonesia. Ya kan? Jadi bahasa mereka bukan bahasa Melayu, tetapi mungkin kerana bahasa Melayu sebagai bahasa lingua franca, untuk mengutus surat kepada negara-negara luar harus memakai bahasa Melayu. Ya. Begitu juga dengan yang ini lebih elaborate. Ini abad ke-15, ini abad ke-17 pula. Ya, ini dari surat Raja Aceh kepada Raja James di England. Ya. Aceh sudah pun membuat hubungan diplomatik dengan Inggeris. Ya. Malahan ada embassy-nya dia, dutanya dihantar ke London waktu itu. Ya, menarik ya. Jadi ada, dan kalau kita lihat elaborate-nya, ini ada pengaruh pasti, pengaruh Mughal. Ya.
Karena Mughal itu sangat dekat dengan Kesultanan Aceh. Jadi tulisannya, dan dalam ini kita tahu Aceh ada bahasa sendiri, tetapi dalam surat ini dalam bahasa Melayu. Ya. Kemudian yang sebelah pula ini adalah abad ke-19 pula. Ini sebuah surat yang ditulis oleh Sultan Pontianak kepada Raffles. Ya, cuba lihat ya, bayangkan ya, ada yang dalam piramida itu kan. Selalu kalau dalam piramida itu ada qaulu al-haq lah, itu sebagainya, ciri-ciri ya raja untuk menyebut ya sebelum masuk surat. Ya, estetika mereka, bayangkanlah siapa yang jadi clerk itu ya, nak tulis surat ini ya, berpeluh-peluh saya rasa ya. Kertas nak cari ya. Kemudian nak design ni semua tangan ni ya. Ya, bayangkan ya. Kemudian dalam surat-surat Melayu agak menarik ada cop mohor itu. Yang agak menarik juga ya, kenapa pakai cop mohor dalam surat, ya, dalam itu. Jadi persoalan-persoalan cop mohor ni sangat penting. Itu nanti insya-Allah lah lain kesempatan. Kemudian kita lihat aksara ini ya pada abad ke-19 macam-macam orang pakai. Ya, bukan saja pada peringkat istana, bukan peringkat keagamaan, tetapi lihat ini Raja Chulalongkorn ya yang datang ke Singapura 1871 tak silap saya ya. Kalau kita lihat ini adalah yang kita akan ketemukan di depannya Art House, ya kan? Jadi ini tengok ya. Kemudian ini lihat sebuah gereja sekolah ya, Saint Teresa itu ada Jawi. Ini kalau kita tak tahu penggunaan Jawi yang begitu luas, kita pengsan, alamak, kenapa Jawi ni ada kat gereja pula, ya kan? Bukan, memang dah dari awal malahan, ya, perjanjian baru yang diterbitkan di Singapura, ya, itu dalam huruf Jawi, dalam bahasa Melayu. Ya. Kemudian ini adalah sebuah ya batu nisan juga ni ya, ya, Reverend ini yang Bishop ya. Uskupnya Kuala Lumpur ya meninggal dunia dan anda lihat ada. Jadi Jawi itu pada satu ketika milik semua ya, itu yang kita harus iktiraf itu ya. Nah, ayo kita balik sedikit tentang aksara dalam sejarah bahasa Melayu. Ya, dia ada berevolusi. Sebelum itu darantau ini ada aksara yang namanya rencung. Ya, ini dipakailah, ini katanya masih pada abad ke-19 ya, masih ada orang lagi boleh membacanya dengan ya, menulis surat pakai ini malahan ya. Waktu saya pergi ke Palembang ya tahun 2000-an gitu, saya ketemukan ada orang kampung kata masih lagi boleh faham dengan aksara ini ya. Kemudian ada proses dipanggil proses indianisasi budaya India masuk ke rantau ini, peradaban India, dan masuk abjad ataupun tulisan India, huruf India. Nagari dan Pallava, dua yang terbesar. Ya. Ingat, Sanskrit bahasanya, ya, tapi yang tulisannya Nagari atau Pallava. Jadi ini adalah contoh ya, dalam bahasa Melayu, tapi dalam huruf macam ini. Jadi macam huruf Burma, huruf Thai, huruf Kawi Jawa, gini-ginilah. Ya, yang mempunyai evolusi. Kemudian bila Islam datang, kemudian begitulah diperkenalkan huruf Melayu Arab. Walaupun ada beberapa sejarawan mengatakan Arabo-Persian. Ya, tapi Said Nagib mengatakan itu adalah satu jenama yang salah. Sebenarnya tak ada kena-mengena dengan Perso-Persian, tetapi adalah khas Melayu. Kerana ada tambahan huruf ya yang sesuai dengan bunyi Melayu pangaga cadanya ya yang tak ada dalam pada harapnya. Nah, kalau kita lihat ya aksara yang terbuku dari luar ini agak awal sekali buku Hendrik Wendley. Ya. Nanti saya terlupa tahunnya, ini pada abad ke-17. Ni orang Belanda ni tulis waktu mereka datang ke sini sebab orang-orang Eropah perlu tahu ya, perlu tahu tentang macam pocket book lah, macam mana bunyi Melayu ni. Tengok ya, dia tulis itu. Siap dengan ruminya sekali. Ya, betapa serius sebab kalau mau datang ke sini pasti harus menguasai bahasa ini. Bahasa Melayu dianggap sebagai bahasa yang luas terpakai, disebut daripada
kota-kota pelabuhan di Parsi sampai ke Ternate, bahasa Melayu dipakai. Jadi maknanya pada kota-kota besar itu, ya, ada orang boleh faham bahasa Melayu. Ya, bukan orangnya Melayu tetapi boleh dipaham. Ya. Baik. Mengapa tidak? Kerana rantau ini sudah menjadi apa? Persilangan perdagangan antara bangsa yang sangat penting dan luas. Ya. Kemudian agak menarik juga kita lihat dari masa ke semasa ada keragaman. Dalam satu zaman itu orang boleh switch, bertukar antara nak pakai Jawi ke, nak pakai Rumi ke, dan ini agak menarik daripada Raden Saleh. Raden Saleh ini boleh tulis Rumi, Latin, boleh tulis Kawi Jawi, boleh tulis Jawinya Melayu, agak menarik. Dan saya pernah baca Raden Saleh antara orang juga yang terawal menulis surat-surat dalam bahasa Melayu tetapi huruf Rumi. Dan saya boleh baca terus, kesif dia tu. Maknanya bunyinya sama dengan apa yang kita artinya keanjalan bahasa Melayu itu boleh terpakai untuk beberapa aksara. Kemudian kita ada di sini orang-orang Sunda sebagai contoh, ini terkenal lah kalau kita seorang intelektual Sunda, Haji Hasan Mustafa. Ini adalah bahasa Sunda yang sudah diterjemahkan. Kita tahu orang Sunda ada apa? Ada tulisan sendiri, tulisan Jawinya sendiri. Nanti saya akan tunjukkan. Jadi kalau kita beralih pada zaman hari ini, Jawi sudah masuk dalam perancangan pendidikan. Jawi juga sudah masuk dalam satu sfera baru namanya khat. Yang sebelumnya belum ada tradisi khat, di rantau ini. Berbanding dengan tradisi Ottomania dan Parsi dan Mughal, Urdu, yang ada tradisi khat, di rantau ini tidak ketemukan. Tulisannya ada, seni khatnya belum ada, hanya pada abad agak baru. Jadi agak menarik juga, maknanya kita ruang kebudayaan itu ada yang membesar, expand, dan ada yang mengecut, contract. Jadi kalau kita lihat di sini, ini kalau diajarlah di sekolah-sekolah dan dia dipakai, dan ada juga persoalan-persoalan keselarasan penggunaan Jawi di sekolah-sekolah. Nah ini cuba kita lihat kembali lagi Jawi yang dalam kegunaan luas, dalam advertisement sebagai contoh, dalam papan tanda, dan ini agak menarik ni. Wang tunai ini wang kertas dari Siam sebelum Thailand, ini 1902. Thailand hanya tertubuh 1932 selepas revolusi. Ini 1902. Lihat ni, ada huruf Jawi dan sebelahnya itu ada huruf Cina. Kerana Siam itu sendiri mempunyai dua minoritis besar, iaitu minoritas Cina dan minoriti Melayu. Jadi ini kita Thailand sebagai sebuah negeri yang berdaulat, sebelum ada bank negara pakai Jawi, duit Brunei pakai letak ni, Thailand sudah ada dulu. Agak menarik di sini. Kemudian dalam periklanan, macam-macam. Jangan terkejut, ada iklan-iklan yang boleh menggelengkan kepala kita sebab ada iklan-iklan ini berkenaan dengan apa bahasa seharian itu yang dipakai. Artinya bahasa itu milik semua. Ini harus kita sedar. Jangan kita baca Jawi, ini hanya milik Melayu, hanya milik Islam. Sebab bahasa Melayu itu menjadi lingkungan perangka. Jadi menggunakan Jawi itu, boleh saja Jawi digunakan dalam risalah Kristian, boleh jadi dalam penjualan barangan, ataupun dalam perutusan antara orang-orang sama ada dia Muslim atau bukan Muslim. Okey, ini yang ada yang ujungnya agak menarik, typewriter, Jawi keyboard. Kita sekarang sibuk tanya keyboardnya di komputer kan. Ini dulu dah ada dah, tahun berapa ni? Berapa advertisement ni? Saya tak perasan tahun berapa ni. Kemudian ini Coca-Cola, ini kalau hari raya, menarik ni. Baik, kemudian, ini yang maksud saya.
Jawi yang hari ini masuk dalam sfera seni khat. Ya, kita ada di Singapura, kita agak berbanggalah. Ada Hazrin, kita ada Malik, ya, yang boleh dan Malik dan kawan-kawannya lah. Malik sebenarnya pakarnya pada khat apa ni aksara Cina, ya, kaligrafi Cina. Tapi saya rasa dia dah berjinak-jinak dengan Jawi juga. Alhamdulillah. Jadi kita lihat di sini. Ini adalah jenis-jenis font lah sebenarnya. Ni font ni sebenarnya, ya. Tulut, Nas, ya, Muhakkak, Raihan, Tauqi, Rika dan sebagainya. Ya. Nah, kalau kita tengok Malay Heritage Center pakai mana? Malay Heritage Foundation. Cuba lihat mana? Yang Square Kufik itu kan? Nah, itu saya rasa kita harus berkenal sedikit dan agak menarik untuk kita perhatikan cara tulisan dan akhirnya berkembang pada bentuk seni khat yang menjadi ornamental. Ornamental itu maknanya hiasan. Nah, ini kita balik sedikit pada tulisan-tulisan serantau, ya. Saya ada ini daripada, kalau anda lihat dari video saya ini, aksara-aksara daerah di Indonesia. Oh, luar biasa banyak, ya. Ini saya kasih ni sikit saja, ya. Ada, kalau Batak saja ada berapa varian, ya. Kalau Bali ada, Bugis, Sunda kuno, aksara Jawa. Oh, macam. Kalau Sumatera saja tengok begini, ya. Nah, jadi sebenarnya kita jangan hanya fikirkan soal aksara Jawi saja, sebab dalam dunia Nusantara ni ada aksara. Yang di sebelah kiri saya paling ujung tentu Jawi, Kawi. Kawinya kalau awak pergi ke, teman-teman pergi ke Jogja akan ketemukan ini kan, papan tanda, ya. Kemudian yang satu ini adalah tulisan Batak, ya. Kemudian yang ini tulisan apa ni, Bugis, ya. Yang satu ini saya dah lupa pula. Saya dah macam-macam diagram ni. Maklum saya tak boleh baca ni, ya. Jadi saya mengumpulkan imej ini tapi terlepas untuk di-type. Jadi sekadar untuk mengatakan ini adalah macam-macam tradisi aksara itu yang ada di rantau ini, ya. Di Filipina sendiri, ya, ada beberapa aksara, dan antara aksara dua varian Jawi di selatan, dua Jawi varian Jawi, ya, di Suluk satu dan di satu di Mangendianau, ya, bayangkan, ya. Nah, kalau kita lihat pada bahasa-bahasa dunia, ya, bahasa Melayu bukan saja yang telah menggunakan huruf Jawi. Ya, ada bahasa yang telah menggunakan, contoh pastinya Osmania, Turki, ya. Kita tahu hari ini Turki sudah beralih kepada aksara Latin, Rumi, macam kita, ya. Kemudian Parsi juga adalah bahasa apa ni sangat dekat, ya. Bukan bahasa Arab, ya. Jadi ini Persian, ini dipanggil Parsi. Kemudian sebelahnya itu adalah Urdu. Nah, Urdu adalah sepertinya bahasa Hindi, ya, yang ditulis dalam aksara Arabnya ini. Ya, jadi Jawinya mereka lah kiranya, ya. Tapi bukan bahasa Arab. Hurufnya saja, ya, yang sebelah ujung sekali adalah Swahili. Nah, jadi anda lihat, ya, taburan. Begitu jugalah contoh kalau kita ambil dalam tradisi peradaban Cina, ya. Cina itu ada beberapa satelitnya, ya. Satu yang nanti meminjam adalah Jepang, kemudian sedikit daripada Korea dan Vietnam, ya kan? Jadi itu yang dipanggil sinik itu, mengguna pakai. Tapi Vietnam pun akhirnya berubah menggunakan sistem Latin, ya kan? Nah, jadi agak menarik, dan ada beberapa masyarakat yang dulu menggunakan ini dalam dunia Islam hari ini sudah tidak menggunakan aksara Arab, tetapi menggunakan aksara Cyrillic kerana mereka didominasi oleh Rusia. Ya, negara-negara Asia Tengah itu kan, Asia Tengah, jadi mereka di bawah satelitnya Rusia, USSR pada satu waktu, maka mereka menggunakan pakai Cyrillic. Mungkin aja kalau Rusia datang ke rantau ini menjajah, jangan-jangan kita dari Latin pun pindah ke Cyrillic, ya. Itu tulisan orang-orang Slavs, ya. Kemudian, nah, di rantau ini ada macam-macam Jawinya pula. Cuba lihat di sini. Ada pegon Jawa, ya. Ada pegon Sunda, ada ni Jawa Sunda punya. Ada yang Bali. Yang tengok yang ketiga ni Bali, ya, pegon Bali. Menarik, ya.
Ya, Bali yang ada, kita tahu ada beberapa kelompok Bali yang masuk Islam dan ini digunakan ini. Dan kemudian ada aksara Bugis ini. Cuba lihat ya. Ada Bugisnya separuh, ada Jawinya separuh ya. Jadi ada Bugisnya separuh, Jawinya separuh ya. Kalau Jawi dipanggil Serang ya, ya. Baik, jadi kerencaman. Jadi kita nak tanya juga bagaimana dalam masyarakat, sebab bahasa Jawa dan bahasa Sunda adalah antara bahasa terbesar di rantau ini. Bagaimana mereka berdepan dengan persoalan Jawi mereka? Ya, agak menarik. Dan kalau kita perhatikan bahawa penerbitan Melayu di Nusantara, ya, di luar Nusantara, kita tahu rantau ini sudah mula abad ke-19 penerbitan, tetapi pada dekad-dekad seterusnya kita perhatikan bahawa ada percetakan Melayu yang dihasilkan di Kahira, di Mesir, di Bombay, di India, di Istanbul dan Sri Lanka. Malahan kalau kita tahu, Kerajaan Osmania pernah mengangkat bahasa Melayu sebagai salah satu bahasa rasmi di Masjidil Haram. Kerana bahasa Melayu adalah antara yang terbesar. Jadi Arab, Melayu, Parsi dan Turki antara bahasa resmi yang boleh dipakai di Masjidil Haram. Ya, itu diangkat oleh Osmania itu malah. Jadi kalau percetakan akhbar, ya, kalau kita lihat di sini, ini adalah contoh ya, peredaran Al-Syams dan wa Al-Qamar ya, 1877 ya, di Singapura. Lama juga ni. Ini agak langka ni akhbar ni. Jawi Peranakan kita dah kenal lah. Ini tahun 1881. Kemudian Sekolah Melayu 1888. Ya. Jadi anda perhatikan itu. Ya, Jawi dalam zaman percetakan. Maksudnya cetak batu, litograf. Ya. Dan ini sangat merevolusioner perkembangan bahasa Melayu. Ya. Dan antara orang yang sangat-sangat berusaha kepada ini adalah Munshi Abdullah. Dan kita tahu bahawa bahasa Melayu juga, bahasa Jawi telah masuk ke kawasan-kawasan di luar non-Malay speaking area lah, kurang lebih. Ya, terdapat contoh-contoh teks Melayu yang ada di kalangan Muslim Kemboja, Muslim Khmer. Yang ini yang di tengah ini adalah Muslim teks seperti ini yang ada di Irian Jaya malah. Ya, abad ke-19, Irian Jaya itu pesisirnya dah mula ada sedikit dah masuk Islam. Ya, kerana ada hubungan dengan Maluku. Ya, jadi diketemukan beberapa teks Melayu sebab kalau ada Islam pasti ada teks Melayu. Ya. Jadi jauh sekali itu ya di Irian, bayangkan abad ke-19. Dan kemudian kita tahu di kalangan teman-teman di selatan di tengah, maafkan selatan, di tengah Vietnam, iaitu kelompok Champa. Ya, ada hubungan kait dan sekali lagi things Malay menjadi sesuatu yang didamkan oleh kelompok ini. Antara lain adalah teks Melayu. Okay. Baik, saya masuk pada tadi kita dah tengok image-image kan, ya. Di mana Islam masuk, di situlah tradisi penulisan akan muncul di Nusantara. Inilah yang terjadi. Islam membawa tradisi penulisan. Ya. Because mengajar agama itu sangat penting. Jadi agama Islam harus tersebar lewat sebuah medium, yakni bahasa Melayu. Pada masa yang sama, tradisi Islam sendiri, iaitu dari Arab, Parsi, dan kemudian Urdu, telah memberi sumbangan besar kepada bahasa, kesusastraan dan tradisi ilmu kepada masyarakat setempat. Khasnya Arab dan Parsi. Ya, perkataan-perkataan Arab, ya, Parsi itu nanti masuk pelan-pelan. Ya. Penciptaan sistem tulisan atau aksara membenarkan pengembangan bahasa dari pengucapan lisan kepada merepresentasikan sebutan menjadi rangkaian kekata sehingga terbina suatu sistem bahasa bertulis yang lama kelamaan mantap. Maknanya ada sistem yang bukan bertulis, lisan, dan yang bertulis. Sama-sama bergerak. Ya, itu kalau kita belajar perkembangan bahasa. Tulisan yang dianggap, ini perlu kita lihat di sini, oleh Jack Goody sebahagian dari Technologies of Intellect adalah prasyarat untuk pembangunan teknologi-teknologi di mana intelek atau akal kita menggarapi kehidupan. Tanpa disebut Technologies of Intellect ini, tak mungkin ilmu dapat berpindah. Jadi kalau kita lihat di sini, peranan Jawi itu sangat penting. Dan terbukti bahawa Jawi itu ada dalam sfera keagamaan, sfera kegunaan, ya, contohnya matematika,
ubat-ubatan, ya, malahan dalam membuat bedil dan peluru, ya, macam-macam lah, ya, termasuk bagaimana memandu perjalanan di laut. Ada teks-teks Melayu yang lama-lama. Dengan adanya aksara, penyeragaman dan komunikasi, bahasa berlangsungan dengan baik. Ya, perlu ingat, apapun kita bicara tentang Jawi, kita sayang Jawi, pada dasarnya adalah bahasa Melayu. Ya kan? Jangan kita bila dah cakap Jawi je, kita dah ingat, ini bahasa lain. Tidak, bahasanya tetap Melayu. Aksaranya itu pada awal digunakan adalah Jawi. Dengan aksara manusia yang berbahasa itu boleh merakam idea dan cita rasa dengan lebih berkesan selain dapat dikongsi luahan dan ciptaan itu kepada ahli-ahli dalam komuniti bahasa tersebut. Ya, saya rasa dengan masuknya Islam, masuknya penulisan Jawi itu, ya, maka mampulah ia menjadi wadah untuk memperkenalkan yang antara terawal lah. Kalau kita lihat Hamzah Fansuri memperkenalkan doktrin wahdatul wujud yang sangat kompleks sebenarnya dari Ibnu Arabi. Ya. Aksara memantapkan sesuatu bahasa sehingga terbina suatu peradaban bertulis. Ya, dan seterusnya. Baik. Saya pindah. Semua versi huruf Arab ini dicipta dan disesuaikan dengan sistem bunyi yang terdapat dalam setiap bahasa masing-masing. Ya, kalau kita yang tahu, Melayunya ada, ya, bunyi Melayu pangagacanya. Ya. Kalau di selatan Filipina, Tausug dan Maguindanao, aksara Jawi digunakan bukan saja untuk menulis bahasa Tausug tetapi juga untuk menulis bahasa Sepanyol. Ini agak menarik sekali, ya. Ini kalau kita lihat, ya, surat 17-19 dari Mindanao, ya. Raja pembesar yang kita panggil hari ini Moro lah, ya. Ya, menulis surat kadang-kadang bahasanya itu Spanyol tapi gunakan huruf Jawi atau Arab, ya kan? Jadi menarik juga di sini sebab mereka tak kenal Latin, jadi tak boleh, sebab bahasa Spanyol dah masuk dan mereka sudah diperkenalkan, ya. Jadi agak menarik satu perkembangan yang, ya, di luar dugaan kita. Di peringkat awal penyebaran agama Kristian di rantau sebelah sini yang menggunakan bahasa Melayu sebagai pengantar, para mubaliknya mau tak mau menggunakan bahasa Melayu beraksara Jawi. Makanya kalau kita lihat, ya, antara perjanjian baru yang diusahakan dan dibantu terjemahannya oleh Munshi Abdullah itu adalah antara cetakan dalam bahasa Melayu aksara Jawi, ya. Dan harus dipakai kerana proses kristianisasi itu adalah juga sasarannya adalah kepada kelompok bukan Melayu, ya. Itu orang-orang peranakan, ya, peranakan Citi, peranakan Cina, ya, yang nanti rata-rata masuk, sedikitlah tak semua masuk agama Kristen. Dalam sejarah, Jawi sebagai pemangkin bahasa Melayu, katalis lah saya nak sebut. Bahasa Melayu benar-benar menjadi bahasa yang dibangun menjadi lingua franca. Ya, dengan masuknya Islam, Islam memanfaatkan bahasa Melayu. Tapi pada masa yang sama, bahasa Melayu memanfaatkan dari tradisi Islam. Jadi dua-dua dapat berguna. Ya. Kalau tanpa bahasa Melayu tak mungkin Islam dapat masuk dengan deras dan cepat. Dan pada masa yang sama, bahasa Melayu tak dapat terbangun tanpa ada imbuhan yang muatan daripada tradisi Islam. Jadi kita dapat lihat dua-dua ni. Jadi dia saling memberuntungkan. Tradisi besar peradaban Melayu dalam semua bidang terakam dalam aksara ini. Ya, sampai ujung, ya, boleh katalah, ya, sebelum perang lah, tahun 50, sebab novel-novel Melayu, ya, kalau yang kita lihat daripada tulisan yang dicetak oleh Kalam Press, ya, novel-novel Edros itu semuanya masih Jawi lagi, ya, sampai 50-an gitu, ya. Jadi sumbangan yang tidak pernah surut dalam peredaran kurun, ya, seterusnya, dan pada zaman batu bersurat hingga pada zaman surat khabar media massa, yakni kurang lebih 700 tahun kalau kita nak kira. Jadi kalau kita lihat dari Jawi, perluasan bahasa Melayu boleh kita telusuri lewat zaman-zaman ini. Zaman Kemaharajaan, ya, zaman kita panggillah zaman Sriwijaya lah kalau mau sebut. Ya, teks Kerinci itu sebagai contoh. Dan Islam dah masuk sikit, dah ada dua-dua aksara dipakai.
Kemudian zaman kesultanan dan kesufian pun masuk, zaman penjajahan, zaman pembaruan, zaman pemodenan dan hari ini zaman pendigitalan. Betul tak? Hari ini orang-orang teman-teman kita dari malahan di Kyoto University dan beberapa universiti di Malaysia ya sangat aktif untuk membuat usaha pendigitalan ya. Malahan teman-teman di SOAS juga ya di London ya membuat penjitalan karya-karya Melayu lama dimasukkan. Sekarang anda tak perlu pergi England lagi lah. Ya, anda klik je anda boleh baca teks-teks Melayu ya dari ruang skrin anda. Baik, keluasan penggunaannya. Ya, faktor yang menjelaskan keberluasan Jawi. Kenapa? Kita harus fikirkan bila kita menyebut tentang soal Jawi ini pastilah ya, kadang-kadang kita lihat agak menggelegak emosi ya. Tapi kan kita nak faham soal apa? Sebuah peradaban, sebuah cultural history. Jadi kita mesti duduk dengan tenang, kita harus baca sedikit, kita harus fahamkan apa fenomena. Satu adalah kelompok penggunanya. Ya, rata-rata kelompok penggunanya merata. Golongan atas, golongan bawah, golongan pribumi, golongan pendatang, termasuk golongan penjajah. Ya. Raffles tu dia tulis surat ya pastilah dia ada kerani lah ya, semua surat-suratnya itu harus ditulis dalam bahasa Jawi ya. Bila Raffles menyuruh Abdullah membalas surat daripada Raja Thailand, Raja Siam, pasti Abdullah menulisnya dalam apa? Dalam huruf Jawi, dalam bahasa Melayu ya. Sebab kita tahu bahawa kadang-kadang banyak daripada keraton-keraton istana besar di rantau ini menggunakan bahasa Melayu sebagai perantaraan. Jadi kalau dalam bidang keagamaan, kenegaraan, keilmuan, kesusastraan, kesenian, perdagangan dan ketukangan, jelas banyak. Tinggal pilih sajalah. Mau tak mau kita lihat dalam cakupan geografi seluruh Nusantara dan di pinggirannya di utara, ya seperti kawasan Cham, Vietnam yang saya sebut tadi, juga perpesiaran Irian, Sri Lanka, Afrika Selatan, dan jangan lupa Mekah. Mekah mempunyai jumlah orang dari Nusantara yang bermaustautin di sana dan menghasilkan karya ya berbahasa Melayu dari sana. Ya. Jadi ini bukan main-main nih nak bicara. Ya. Baik. Jadi sumbangan apa yang bila saya sebut di sini? Sumbangan yang menghidupi, bukan sumbangan yang mati. Ini harus penting kita fikirkan bersama. Sumbangan yang menghidupi itu maknanya dia berdenyut dalam peradaban. Dan dia boleh apa? Dia boleh bertahan, dia boleh berubah, ya, boleh beradaptasi. Berbeza dengan warisan yang mati. Warisan yang mati itulah dia mempunyai 3 ciri kalau boleh saya sebutkan. Satu, ia terbeban oleh sejarah silam. Maknanya ada suatu benda yang dia nak angkat dia di belakangnya itu sampai tak boleh bawa. Itu terbeban oleh sejarah. Kedua, menafikan sejarah. Ini menarik juga kan. Jadi warisan itu ahistorical. Dia pilih, dia ambil tapi dia tak tahu dari konteks apa dia pakai. Ya, contoh kadang-kadang kita agak cepat ya mengambil ada hanya satu varian daripada kebudayaan silam. Kita ambil yang feudal saja. Jadi tradisi Islam yang sufi tak ambil, tradisi Islam yang humanistik tak ambil, tapi kita ambil yang feudal saja. Ya kan? Itu agak apa? Satu pemahaman yang agak maksudnya ada penafian pada varian-varian tradisi yang lain. Kemudian pemahaman itu dibatasi dengan peranan produk sejarah itu pada yang sempit. Contohlah hari ini. Jangan-jangan Jawi boleh jadi gitu. Jawi yang dulu saya terangkan macam-macam orang pakai, semua orang pakai. Hari ini bila kita nak cakap Jawi, oh hanya ini untuk ini. Kan itu mempersempitkan. Ya. Jangan-jangan kerana ada faktor-faktor lain di luar. Ya. Contohnya ada semangat kekananan, ya, semangat yang agak tertutup, ya, agak yang sangat eksklusif. Itu sebenarnya menjadikan Jawi ini bukan milik semua orang. Ya. Dia jadi hanya untuk kita saja. Nanti bila orang tu nak tulis, contohlah, semisal lah, ada Mary dengan Mutu. Dia nak tulis Happy Valentine's Day. Contohlah Happy Valentine's Day dalam Jawi. Pening tak kepala? Ya seharusnya tak jadi masalah kan?
Tak jadi masalah. Sebab dia sudah bahasa itu sudah menjadi hak semua. Nah, kalau benar-benar kita rasa Jawi itu harus dimasyarakatkan, kita dah tak boleh kata, "Oh, ni hanya untuk Melayu dan Islam sahaja." Sebab